Tryggvi, það var nýkomnir frá Spáni, það tapir okkur samfærdi. Hver eru svona tilfinningarnar svona eftir þennan leik farandi inn í leikinn á morgun á móti Úkraínu? Já, þannig má alveg segja að þetta hafi verið mjög hörku erfiður leikur og Spánverjar eru náttúrulega með fullt af gæðum og spiluðu bara mjög vel. Og það er ekki hægt að segja að það komi okkur óvart en þeir stóðu sig bara mjög vel og gekk ítið að halda í það og mistu það svolítið fram á okkur og það fór bara eins og það er. En tilfinningin er alveg góð. Við tókum eina góða æfingu og hristum okkur úr ferðalaginu og ræddum aðeins Úkraínu og tókum 2 vídeó á fundi og byrjum að skoða vel leikinn næsta. Við þekkjum alveg að hafa stutt á milli leikja og það er bara að því ekki annað að vera að hugsa á næsta leik og Úkraína er bara okkar næsta markmið og það er bara, já. Spánverjar eru sjálfsögðu heimsmeistararnir frá því 2019 með gífurlega sterkt lið sem þeir mætið. Þetta var reyndar ekki allt heimsmeistarar sem þeir mætið þarna síðast en samt sem áður gífurlega sterkt lið. Úkraína er ekkert með neitt, þeir eru ekki með lítið sterkt lið sem þeir mætið á morgun. Nei, alls ekki. Þeir eru með hörkugóða leikmenn og ég þekki á marga úr Rasibíu til dæmis sem eru bara hörkugóðir og aðrir sem eru ennþá betri og eru með hörkugótt lið. Þeir tóku núna harðan leik á móti Ítalíu sem er rétt töpuðu þannig að það má alveg reikna með hörkugóðum leik og við vitum núna hvað við þurfum að stoppa á, hvað við þurfum að fókusa á, sérstaklega í vörn og þá líka í sókn. Bæði liðin sem þeir eru að fara að spila á móti í þessum glugga er að fara í Eurobasket og eru þar af leiðandi með svona Eurobasket lokamóts undirbúningum, meðan þið eru að sjálfsögðu ekki að fara á þetta lokamót. Finnurðu fyrir einhverju svona, þú veist, finnst þér leiðilegt að hafa ekki kannski haft þennan mánuð á undan og æfingarleiki og hitt? Það er náttúrulega bara aðeins mikil missir eða þannig en það er bara þannig eins og staðan er. Við komumst ekki á stórmót og erum þó ekki með þennan heljarinnar undirbúning eins og er, þannig að við höfum bara eins og hverjum svona glugga stemminga, þannig að mann mæta bara svona rétt fyrir leik og við höfum ekkert að segja ef klúbbarnir til dæmis vilja að maður mæti fyrir og æfi. Já, eins og ég segi, það er náttúrulega leiðilegt að taka fáar æfingar en þetta er bara búið að vera eðlilegt núna síðustu ár og við kunnum alveg. Einu munurinn í þetta skipti er að menn eru að koma frekar úr svona off-season eða þannig, við erum kannski búin að vera duglegir að vinna og allt svoleiðis en það vantaði smá svona spil og það sást sérstaklega í upphafsleiksins. Ég held að við höfum lagað mikið í seinni hluta leiksins að við spiluðum miklu betur og vorum aðeins meira solid og töpum umferð í boltum. Þannig að ég held að þó að þessi náttúrulega missir að hafa ekki lengri tíma til undirbúning og allt svoleiðis þá er það bara venjuleg staða í dag. Úkraína á heimavelli, þeir hafa verið sterkir hérna á heimavelli í Ólafsvík meðal annars. Tækifærin eru til staðar, eða ekki? Það er bara ekki spurning. Við tökum bara hvern einasta heimaleik eins og hvern annan. Við ætlum bara að vinna sem flesta leiki hérna heima og til þess að komast áfram í þessari keppni að komast á HM þá bara þurfum við hreinlega að verja heimavellin og það bara þýðir ekkert annað en að taka góðan sigur núna á morgun. Uppselt, það verið gaman? Það er búið að vera stemmingi hérna upp á síðkastið og það er bara geggjað því oftar við fyllum það en á sama tíma þá er alltaf mikil missir að vita að það eru mjög margir sem komast ekki en það er náttúrulega bara geggjað og ég reikna með góðri stemmingu og að menn verið tilbúinir að horfa á flottan leik. Frábært, Tryggvi, takk og gangi vel.